Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Legislative Assembly Speaker ngaphamwui vang election akhama sākida leidalei. Prime Minister Narendra Modi nala World Water Day wui chānphor mishok haira. Manipur Chief Minister zangda Cabinet Ministers bing saikora Crorepatis na da hāngdalei. Leikhayang thor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringphawon Zimik ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Manipur Legislative Assembly Speaker ngaphamwui vang election akhama sākida leidalei. Maram hi Governor La Ganesan na chizikhami mishokda election chi akhama ngathor pung 9li haophokra chiya. Prime Minister Narendra Modi nala World Water Day wui chānphor mishokda tara mashimān khavai kasāli drop avava save sākhuisa kachi tuingashit khuiluisa da hānga. India na tara khangavang la mangkhavai tara saikorali ngarinmi khavai sāda Jal Jeevan Mission hikathā otsin tarākha khuikāda leida Prime Minister Modi na kapishoka. La mi avavana ranu, longnao ranu, tara khangavang ot ngarutli sharuk khuida khalei saikorali Prime Minister china mayākhangai phongshoka. Jal Shakti wui Minister of State Bishweswar Tudu na Lok Sabha li kahāng thākha, districts 340 kadali Jal Shakti Kendras semkāmi haira. Local wui kachichā mong eina zingrot kazip kakhui la tara khavang kakhuili yangsang khavai Ministry of Housing and Urban Affairs na Model Building By-Laws 2016 li semmi kahaina da Minister china hānga. Model Building By-Laws wui athishurda shimpam 100 square meter kakā building saikorali zingrot kazip khui khavai semsang phalungra kachi hi hānga. By-laws chi state, union territories 33 kadana shurda leida Minister china hānga. Manipur Chief Minister zangda Cabinet Ministers bing saikora Crorepatis na da hāngdalei. Association for Democratic Reforms na theikakhui athishurda achonthang Ministers ngaphamwui tuingashit khuikahai MLA phangā ngachaili Konthoujam Govinda Singh wui asset lupā 8.32 crore manwui leida ana chumeikap kachi ngasai. Kala Chief Minister term kakhane phungphok kahaiya Biren Singh wui asset lupā 1.47 crore man kada awuina teomeithui kachi ngasaiya. Association for Democratic Reforms na phongkashok chi Minister bing china affidavit mikasang pāyanglaga kahāngna. Ministers bingwui ngachaili akhawui educational qualification 10 standard mana, kala mativa graduate eina atung la akhana diploma holder na chiya. Chief Minister Biren Singh kala Minister bingna athumwui tungli criminal case maleimana kachi affidavits la misanga. Sorkar kathar Biren Singh wui ministry li ministers pam tharuk hangfuda khaleina. Kala chi masangla chipui haora da Chief Minister na hānga. State wui Chief Minister ngapham samphanglui kahaiwui vang Biren li NPF wui kathāna Dr. Shurhozelie Liezietsu na ringkaphā salam mihaira. Chieina ngasoda Senapati, Tamenglong kala Ukhrul District li Minister avava rip khamilu kachi hi pohaira. Mashing teolala political party election masangranglakha eina Biren wui sorkarli katomra kahai party chi NPF mangmana kachi hāngda party katei eina mangatampaimara kachi hi Biren li hānga, kala zingham zingrot mateila katomchingra kachi hila hāngsanga. Ministry kakapangli kapangkhui khavai NPF na aming mikakāli Awangbou Newmai, L Dikho kala Khashim Vashum athumwui ming zanga. Maram chi achonthang kapi khavāna. Aya zimiksho okathuiwui apam ngateiteidali World Water Day mayon ngarok haira. Manipur la World Water Day khamayonli sharuk khuihaira. Lamtingvakla District Water and Sanitation Committee, Thoubal, kala Public Health Engineering Department wui azingli Lamting Village Water Sanitation Committee kala Thoubal District ISA na makhokmida tarawui aman kasak phaningkhaung zimiksho chi mayonna. Groundwater, Making the Invisible Visible kachi tuikuili rinda ranni khuikāya. World Water Day wui rani chili ngasunda Open Marathon Race la khuikāhaira. Marathon shonza khanguhi chi Soro eina haophoklaga Lamting EEO Ground yongvāda chili mi shākha hangphangā kadana sharuk khuiya. La zimikshowui amachut sāda district kuimareida thingrong lingsangngaroka. Thoubal li zimiksho chiwui vang rani khuikakā chi tara katangli ngasung khavai, rawokra khuikasing la tara mashimān khavai kasā maramli yaruina theithangmei khavai kasāna da Thoubal PHED wui Executive Engineer Narenbam Livingston hānga. Rohingya shanao akhali Myanmar li deport sāngasak haora kachi Manipur Human Rights Commission na mamayāthura. Deport sākhangasak china shanaopava chiwui constitutional right to life li matung khamakān ngasāhaora da Commission chiwui acting chairperson Khaidem Mani na hānga. Tengnoupal District wui Moreh li leida khalei Hashina Begum kaho shanaopava chili Myanmar li hanvāngasak haora da tāhai kasāna da Imphal NGO Human Rights Alert na hānga. NGO china shanaopava chiwui vang Commission chili complaint thākasangna. Begum li sorkar authorities na Jammu District wui Katho Sub Jail Holding Centre wui eina achahon tarik 15 thang khuikashokna. Kala awui kahara eina minor naongarā kathum holding centres chili leida lei da Human Rights Alert china hānga. Myanmar li leida khalei political ngaret yanglaga kala shimkhur Jammu li leifada leilaga ali Myanmar li hanungngasakluiki kachi hiva safe masālākmana da plea chili hāngsanga. Plea chili ngahānkāmida Hashina Begum li Myanmar li hanungngasakluihaora da leiakha mahanungngasakfalo kachi hi Commission china state sorkarli hānghaira chiya. Tarik 9 thang Arunachal Pradesh wui Tirap District li Assam Rifles na NSCN IM wui mi khanili kapthat kahai maramli GPRN na chānphor mishokda Assam Rifles wui otsak shapshap haira, NSCN na kasāinakha machimiluimara kachi hi phongshok haira. NSCN cadres khani chi NSCN K YA members maningmana da theitheilaga kapkatā chi machimiraluimara kachi hāngda Arunachal Pradesh li Indo-Naga ceasefire status kathāda leilikhala India sorkarna ngahānkāmiranu kachi hi hānga. Ceasefire ground rules li khayāshida sālaga Assam Rifles na henda kasā tarākha leihaira. Assam Rifles na ceasefire ground rules matheimimana kachi hānga. Khi arāranu NSCN li attack sāphaphā kachi hi masuitāakha, NSCN na Arunachal Pradesh wui Assam Rifles li mapikhavai ngayā khuirāmishapa kachi hi hāngmathin haira. Arunachal Pradesh Chief Minister eina awui Deputy Chief Minister state chili Naganaobingwui ethnic identity sāshimānmikhavai kasā political conspiracy shokkhaleoda NSCN na Arunachal Pradesh li ningkachāng eina yangrākahaina da hānga. Anti-Naga socio-political stand li kakatom Naga MLAs, ministers khipālikha khalem eina machihomara da hāngmathin haira. NSCN na Arunachal Pradesh li mi kachiho chi khonzar khavai la naomei kapngaishun kahai Assam Rifle li reokhavai kachiho maningmana da GPRN na hānga. Zingkum 25 mamangli chingri khavai shoi sākahai chiwui kakhalat ungshung khavai ngalei hili chingri kahai khuikharāli ot ngarut kakhui chi ithumwui mashunna da GPRN na phongshoka. NSCN nava ceasefire ground rules chi Arunachal lila vāshunga kachi shitsanga. Kha India sorkarwui Ministry of Home Affairs na Arunachal Pradesh li ceasefire maleimana da phaninghaiakha, NSCN la ceasefire ground rules na kakhalapwui eina ngarar kashokli atam mashimān nganaomara da hāngmathin haira. India wui thotchanli kharei sāda State Assembly li lairik masingla zatkhana Nagaland li haophok haira. Nagaland Assembly li National e-Vidhan application hi singda ara members 60wui Assembly chili table kachida tablet e-book haimihaira. Achahon kupthangwui eina Assembly chili lairik masingluila electronic akap shichinda budget session pamphok kahaina. House proceeding li kazang tharan members bingna National e-Vidhan shichinda kasā hi paperless operation khuirā khavai sorkarna ot sāda khalei chitheiya da Union Minister of Parliamentary Affairs Pralhad Joshi na hānga. National e-Vidhan application hina House business li lairik Zangki kaji saikora akap chili kazipmida member contact details, rules of procedures, business list, notices, bulletins, bills, session li khangahān kala ngahānkakā committee reports hikathā hi akap chili chitheimiki kajina. Akap chi shikachinli zangki kaji aman centre na akhum 50, state sorkarna akhum 10 shokki kajina. India wui naoshinao zingkum 13 eina 15 wui alungli khalei katamnaobing ngachaili tobacco shikachin Mizoram eina Arunachal Pradesh li chuimeikapta leidalei. Pao hi achonthang Aizawl li Global Youth Tobacco Survey 4 kala Tobacco Free Educational Institutions wui maramli rani khuikakāli kahāngna. National Tobacco Control Program Mizoram wui consultant R Lairemrota na kahāng state chili zingkum 13 eina 15 wui alungli khalei katamnao ngachaili akhum 58 va tobacco shichindalei. National average va 8.5% mangmana. Global Youth Tobacco Survey khamate chi 2019 li sāda chili theikakhui hāngkahai national group li tobacco shikachin Mizoram eina Arunachal Pradesh atoli zangdalei jiya. Report chi Phei kachāng 2021 li phongkhamina. Russia eina Ukraine wui rot khamaratli chingri khavai Pope Francis na ngacham khami sāda kharā zangmilu da Ukrainian President Volodymyr Zelensky na pohaira. Zelensky na kahāng Pope li aya phone kasā samphangda Ukraine li humanitarian situation saklāk eina leida khalei kala richumnao yamshok khavai haikhami corridors lila Russia raimina shaikhuda khalei maramli Pope li President china pheichithei haira jiya. Mikumo chotchāngda chap ngachāda khalei hi tangngasak khavai Holy See china ngacham khami sāmishi kaja ningshilākra da Zelensky na Twitter lila kapishoka. Rai chi hapta khamate kaora kha Moscow eina Kyiv wui chān ngazek mangā khavā matheithura. Ukraine eina chān ngazekda khalei chi ot shokmei ngasakngaiya da Russia na hānga. Aya Zelensky li khararchan masāranglakhala rida Pope Francis na rai chili makhamayā phongshok haidalei. Pope china Russia wui aming masinglala Ukraine li zaithada khalei chi ngasāmphalungra kaji phongshok haidalei. Mariupol shong humanitarian supplies mikhavai zatngasaklu kala richumnao shok khavaili masheikhutmilu kaji hi Ukraine na Russia li poluishit haira. La rai hina ngalei kateili kashak kazā khavāt, kathai kacham rāshokpaishina kaja Ukraine hi kashak kazā export kasāli khamataiya ngalei akhana kaji hi Ukrainian President hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Legislative Assembly Speaker ngaphamwui vang election akhama sākida leidalei. Prime Minister Narendra Modi nala World Water Day wui chānphor mishok haira. Manipur Chief Minister zangda Cabinet Ministers bing saikora Crorepatis na da hāngdalei. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.